Ék kajak peusapat kamoe, kajak yue nonton piasan awak kah. Hayeue. Hayeue. Nyoe panitia nyoe keu pion-pion nyoe. Ha, nyoe meunyoe pion nyoe reuloh geunayoe hana meupat deuh. Sabab nyang pageue pion, nyang pageue raja pion. Ya, kamoe ureuëng maén seukak, ha, pion nyan meuhai. Pion itu di saat dibutuhkan dengan didikan yang sangat-sangat matang, dia bisa berubah menjadi panglima. Ha, meunyoe ureuëng maén seukak geukheun jeuet keu mesa, ataupun jeuet garah ho nyang keuneuk ba. Tapi nyoe pion nyoe untuk jeuet keu raja meuleumpah panyang payah ija sikula. Meunyoe seupôt lé kuda teusai lidah. Hana pat peugah apa. Ha, nyan istilah ureuëng maén catur. Oleh karena nyan, kepada mak-mak kamoe, ayah-ayah kamoe, abang-abang kamoe, jangan ragukan kemuliaan, kehormatan, kepercayaan dari apa yang didasari oleh agama. Kemudian yang ulôn tuan muliakan, yang ulôn tuan hormati, dari lubuk hati yang paling dalam, ureuëng syik ulôn tuan, ayah ulôn tuan, guru, sekaligus yang membantu pribadi ulôn tuan. Watée di dayah Samalanga di Mudi Mesra, walid geutanyoe tercinta, beliau adalah salah seorang daripada hamba Allah yang senantiasa segenap jiwa dan raga menyerahkan masa usia muda mengabdi kepada agama Allah, termasuk pengabdian yang sangat luas walid berikan kepada pribadi lôn. Kon lôn nyang khadam beliau, tetapi beliaulah nyang neupeuhabéh umu, neupeuhabéh masa, neupeuhabéh beulanja neuh untuk neukhadam kamoe, teumasok lôn nyang kawan watée nyan, watée beuet di Mudi, lôn glah that trok u Mudi, pinah dari Kuta Krueng, tamong u dayah Samalanga, gurée malam lôn adalah walid geutanyoe bersama. Sigohlom ureuëng di sinoe neumeuayah deungon beliau, leubeh duluan lôn tuan, lôn akui leubeh kureueng 3 thon neucabot labang, duroe, keuhancuran, duri keubodohan di dalam jiwa-jiwa kamoe nyang na bak lokal beliau. Dan beliau telah menolong ayah dan bunda ulôn tuan secara pribadi, neumeujaga, neupinah bangai bak kamoe bacut sapo. Neucok keu beliau deungon cara bermacam cara. Akhirnya, lôn uroe nyoe mak, kali keudua lôn tamong keunoe u dayah nyoe dalam acara nyang lagée nyoe. Uroe jih ban-ban teudong balée. Mah hana kutuho lé balée nyan. He, pat ka iduek ho ka nyan hana lôn tupai piléng, teuh teuh idong pih hana lôn tuoh bayang lé. He, nyang teuingat lôn, he, treun inan bak pintoe rot, jak keunoe keunan paya daerah binéh nyoe na balée drieng saboh. Baru jih panggong inoe siduek, nyan hana salah lôn. Ha, watée nyan, pajan, thon pajan, hana geutingat lôn lé. Nyang jelas, nyoe lôn baru dua goe lôn jak, tidak akan pernah sebanding dengan putra nyang ka geubi keupada kamoe. Kamoe ateueh nama aneuëk, teumasok lôn tuan seundiri, manyak lé lôn watée nyan. Na dua lhée droe nyang ubit-bit dalam glah, dalam glah kamoe. He. neuhadapi keunakalan kamoe watée nyan deungon peunoh keusabaran. Neupeurati bacut-bacut, neupeurunoe dari A sampai deungon tamat kitab pertama. Kon seukeudar geubi iéleumé mah. Ha, Walid jameun na neubuka usaha céb i dayah untuk peutheun udeb, peutheun droe i dayah. Ha, na neumeukat kuih bak balée teumpat neuistirahat. Ha, neuéh bak balée, dikeue balée nyan na neutot kuih, na ruti. Ha, i kamoe asai ka deuk, kajak puwöh-puwöh droe keunan bak sagoe balée. Meunyo awak laén bloe, kareuna i kamoe nyoe aneuk murit, geutanyong, "Peue ka niet meusangak-sangak keunoe? Ka pajoh kuih?" Cit nyan teupreh. Pajoh. Ha, bocok jih ka peugah-peugah bak gob. Sabab nyang kupeugah pengumuman ijak awak laén. Rugoe geuh nyan. Hai buet ka tapajoh kon ka ingieng lam ayam, ipike ka geuyue prip untuk bagi-bagi kuih. Sabab meunyo jeuem poh 12 watée hana habéh lagot, nyan ka na kuih yue prip. Ha, nyan peue nyang rasa-rasa. Ha, tanyoe deuk teungoh-teungoh malam. Artinya, kon sekadar neubri iéleumé kepada kamoe. Termasuk roh beliau. Makanya lôn peugah ayah bagi pribadi lôn, dunia dan akhirat, ayah rohani, ayah jasmani. Na lôn pajoh bu di ateueh, di rumoh Walid. Ha, kamoe na pajoh khanduri rumoh Walid, na lôn pajoh makanan nyang gobnyan peugét. Ie reuôh beliau, tangan beliau, sesuatu nyang na dalam tuboh beliau, na dalam darah pribadi ulôn tuan. Sabab watée neupeugét kuih, teuntée saja na neumat ngon jaroe. Nyan ata neuramah tupông dan lain sebagainya, basah nyang na bak jaroe gobnyan meujampu deungon darah ulôn tuan uroe nyoe. Hanya Allah yang bisa membalaskan kebajikan beliau. Hanya Allah yang mampu memudahkan segala urusan beliau. Di antara lokal kamoe nyang lumayan ramé, mak. Nyoe lôn peugah cerita biu. Nyang ka jeuet droe keu nyan, bék yo-yo keuh. Lôn nyoe ureuëng neupeubeuet lé Walid di Mudi dari glah sa. Dari phon tamong u Mudi. Ha. Termasuk lokal nyang paleng ramé watée nyan adalah lokal kamoe, glah B. Na ureuëng i kamoe ateueh balée 75 droe. Dudoe duroh sineuk-neuk geuh duroh purée. Geuh purée bak iték. Krek-krek rhot. Ha, na nyang ithon 2 buleuen, na nyang 3 buleuen, na nyang sithon. Nyang beurtahan padum-padum thon juga na. Ha, dan nyang tinggai óh watée dudoe-dudoe, 'et thon 2012, teumasok diri ulôn tuan. 19, akhé 93, awai 94, lôn tamong u Mudi 2012. Ha, neupeuizin lé abu lé gurée untuk meukeuluwarga, 2015 barô neupeuizin sah untuk woe u gampông. Di antara glah kamoe nyang ka lheueh neupeurunoe lé Walid jameun. Ha. Peugah sabe nyoe ka beuet sampoe malem beukarumpok seumeubeuet. Bék kajak pulang pangkai lôn, bék kajak bayeue lôn, hai ka bayeue neupeugah. Meunyo keuneuk bayeue, buet kamoe, buet lôn, neukayue balek watée nyan. Teukawoe u gampông teungoh nyang ka jeuet ka beuet beubeutôi, beujeumot. Ha, ka seumeubeuet. Na di antara sidroe dua kamoe nyang uroe nyoe na lah balée cém-cém. Ha, teumasok ulôn tuan na balée meusaboh dua boh jineuk. Óh lheueh nyan Teungku Abdurrahman, ureuëng Lhoksukon cit. Beliau neumulang bak Walid, na balée nyan. Óh lheueh nyan di Aceh Selatan, na meudua lhée droe nyang na balée, dan na pat-pat laén na nyang di Sigli. Dari sekian murid beliau, na padum-padum droe nyang melanjutkan perjuangan selain daripada perjuangan yang lain yang langsung neutreun untuk neujak mita lampôh, neupeudong balée keu neupulang bangkai gurée. Han ék tapulang mak meutuah. Ha. Nyoe lôn peugah nyoe supaya na pengertian dan pemahaman bak ureuëng droeneuh. Beliau telah berhasil mendidik beberapa generasi di Mudi. Termasuk generasi terakhir di Mudi nyang neudidik lé beliau, glah kamoe. Sabab glah lhée kamoe di Mudi, beliau neumeukeuluwarga. Ka neupeuizin lé Abu untuk meunikah karena usia ka lanjut. Tapi hana neuwoe lé keunoe gampông. Neutinggai idéh di daerah Samalanga di Kandang. Bak balée, na balée saboh neuseumeubeuet malam. Neuseumeubeuet inan di Kandang, bak i gampông. Óh lheueh nyan uroe neujak u dayah. Ha, di ban-ban neuseumeubeuet, ban-ban meukeuluwarga, mantong neuseumeubeuet lokal kamoe. Ha, neubagi watée untuk jak-jak woe antara Kandang dan Mudi Mesra ataupun Kandang ngon Mideuen Jôk. Treb cit. Tinggai inan bak balée di Kandang. Dudoe barô woe keunoe gampông. Jak kamoe ramé-ramé, jak intat teungku neuwoe u nanggroe keulahiran. Nyang lôn neuk peugah, beliau telah mencetak, paling tidak telah memformat sidroe dua hamba Allah umat Nabi Muhammad, termasuk nyang neuformat langsung. Meunyoe timphan, beliau nyang tukang ramah teupông. Mangat hana mangat timphan nyan tergantung bak ureuëng ramah teupông. Lagée kheun ureuëng tuha, peugét tapée jeuet peurangkasoe, peugét ragoe han jeuet ureuëng biasa. Peutimang agama han jeuet peurang-peurangkasoe, meunyoe mat nanggroe jeuet adak beulaga. Nyang ilôn kon ata kumeurunoe, ata kuhafai, ata ureuëng peugah, nyan tu bèk na peugah ya biya beulaga geukheun keu gob. Meunyoe salah lôn kheun, ya li bak buku bahasa Aceh. Ha, nyan hadih maja jameun. Neupeugah nyang man agama han jeuet peurangkasoe. Meunyoe man nanggroe, jeuet adak beulaga. Nyan kiban beulaga lé sama ngon beulangong hom meunan hom lôn. Ha, bahasa jameun hana ék muphom lôn. Ha.